ma seisan praegu siin täpselt selles kohas, kuhu joonduvad teised majad sellel Sakala tänava poolel. Ja see osa, mis jääb nüüd sinna poole, on siis osa, mis põhimõtteliselt võetakse kõnniteelt ära. See on üks tõenäolisi põhjusi, mis maja edasise saatuse võivad otsustada. Teine põhjus, miks linn hoonet kaitsmist väärivaks ei pea, on see, et varem oli selles kvartalis samalaadsete puitmajade grupp, praegu vaid see üks ainukene hoone. Tallinna linnaplaneerimise muinsuskaitse ja linnaplaneerimise spetsialistid on heitnud sellele hoonele sellise sügavama pilgu sisse ja on otsustanud, et see hoone linnaseisukohalt ei ole selline hoone, mis vääriks kuidagi moodi muinsuskaitse mälestiseks kuulutamist. Sakala 14 maja kohta veel mingit lammutamisotsust langetatud ei ole. Ent hoone ise ei ole ka muinsuskaitse all. Lammutamine tuleks kõne alla siis, kui hakatakse planeerima selle piirkonna teede ehitust. Muinsuskaitseamet ei ole linnavalitsuse kirja osas veel seisukohta kujundanud. Muinsuskaitse ehituspärandi valdkonna juhi Anni Martini sõnul on vaja veel mitmed asjaolud üle kaaluda, enne kui otsus tehakse. Hoone teeb harukordseks siiani säilinud algupärane rikkalike puitkaunistustega fassaadi lahendus. Ajaloolistest puitdetailidest on alles vana laudis, nurgaliistud, varikatusega kahepoolne välisuks ja ka interjöör. Linnavalitsus on nõus, et mitmed majas olevad väärtused nagu puittrepp ja kahelahjud võiksid leida väärika koha kuskil mujal. Samas ei ole üksiku hoone säilitamine piisav, et põhjendada aastakümneid tagasi alustatud tänavaruumi uuendamisest loobumist. Linnas on muuseas teisigi kohti, kus parema linnakeskkonna nimel tuleb hoonetel lõivu maksta. Näiteks Pärnu maantee 37 maja, kus praegu tegutseb Argentiina restoran. See läheb kavakohaselt lammutamisele. Üle 100 aasta vanune ehitus ei ole samuti muinsuskaitse all, ning selle asemele ehitatakse mitme otstarbeline büroohoone.